Peb tuaj txog ntawm no na, peb mus nce roob, peb mus nce roob saum no, peb yuav mus nce tus choj iav no na. Peb mus nce lawm tus choj iav no na, peb mus saib na. Tab sis mas nce toj saum no ces leej seb puas muaj tsheb thauj peb mus. Yog tias tsis tau, cov hais tias ho dua nrad thiab no. Nws nrhiav tsheb thauj peb mus rau qhov nce toj dhau peb mus tsis taus no na. Ces peb mus tom no mus seb yuav mus txog lawm qhov twg. Ua tom koj ne tso quav tso zis xwb ne los. Ces peb mus tom no ces tsheb nyob tom no na. Tsheb nyob tom no, tsheb ho thauj peb mus. Los txog lawm ces ua si kom txaus kom pov khawv. Tsis paub los lub zos no yog lub zos dab tsi no ne. Xyov puas tseem yog es Phaj Mab no tsis yog, tsis paub li. Ruam ruam ces tuaj ces tsis paub nyeem ntawv Thaib li ces tsis paub li. Lub no yog lub doos nim npaj, muaj dab tsi nyob, muaj nyiaj muab pub lawm. Tus choj iav nyob saum no, peb mus taug, peb mus saib tus no ntag. Peb mus saib tus choj iav no. Nej yuav tau nrog peb mus saib. Lub no yog ib lub vaj thiab os. Thiab no peb nce lub tsheb no mus, lawv thauj peb mus. Lawv nce lub vaj thiab. Choj iav Thaib teb lub chaw thib ib, lawv nyuam qhuav pib ua choj iav tes lub no ua ntej. Choj iav nyob Thaib teb no na. Lub no yog lub thib ib no na, peb tseem tshuav ib lub nyob thib ob tod thiab no tab sis tsis tau pais saib. Ces seb puas muaj sij hawm peb mus saib. เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ พอดีมีสองท่านกำลังไปแลกเงินสด เดี๋ยวมาซื้อตั๋ว แต่ถ้าว่านานเดี๋ยวเราขึ้นก่อน เดี๋ยวเขา Lub thib ob tod loj dhau, lub no ntev dhau siab dhau. Peb mam li muaj sij hawm peb coj nej mus saib lub thib ob tod siab tshaj lub no thiab no na.